Hvað finnst þér þetta? Er þessi kosningabarátta núna, finnst þér hún hörð? Nei, mér fannst svona, kom svona smá, einhvern veginn, bara í vikunni, ég fann það bara svona, ef maður, þú veist, af því að maður bara neytir þessu svona, þetta flæðir yfir mann, og, þú veist, ég tók eftir að Halla og Guðni voru einhvern veginn farin að deila, sko. En svo líka eins og við sem var að kjósa Æsi, voru land, jafnvel, sko, þorskastríðum. Já, emmitt. Og það verið að grafa langt aftur og þú veist, auðvitað gerist það með þegar maður eins og Davíð kemur inn á sjónarsviðið af því að hann náttúrulega hefur mikla sögu á bak við sig og það ekki allir á eitt sáttur við hana. Þannig að eðlilega verður rosalega margt rifjað upp í kjölfarið og hann allavega eins og ég upplifði hann þegar hann kom fram sko hann hjá honum Páli. Þú veist, að hann talaði bara um fortíðina og menn. Það var bara þetta tvennt, þú veist, það var engin, ég veit ekki af hverju hann í þessu nema bara einhvern veginn til þess að tala fortíð sína eins og hann upplifir hana. Ég hef ekkert heyrt svona hvaða framtíða sín hann hefur fyrir landið. Og ég svona er svolítið líka að bíða eftir því að þetta fólk fari svona, af því að það fer að sigta svolítið úr hverju þetta verða endanlega. En ég svolítið að bíða því að þetta fólk fari svolítið að tala sín á milli vegna þess að ég hef ekki ennþá sé Guðna og Andra mætast eða Höllu og Guðna og Andra og Davíð mætast, skilur, þú veist, þannig að maður svona þarf að þess að sjá já, þetta svona þau mæta hvort öðru og sjá hvað þau hafa til málna að leggja og hvernig það blandast saman. Sko. Mér fannst viðtalið sem að Björn Ingi átti við Davíð, er að vera viðtal við Davíð Guðna. Það er ekki svipað og viðtal þitt við Óla Ragnar þegar hann byrjaði kosningabaráttuna og réðst á Þóru að hún var í samfylkingar eða frambjóðandi ríkisstjórnarinn og Evrópusinni og hefði verið í... Ég spurði hann ekkit það, ég var, hann ég var endalaust að reyna í dónum út þessu umræði, mér bara, það var mjög... Já. Mér finnst þetta að við hefur reyndar sagt pínlítið hvað hann sér að hann vill breyta embættinu, hann vill hérna flytja forsetann heim held ég þetta heiti hann. Launalaust, já, og svo er hann, vill hann vera svona sálgæslumaður hérna þjóðarinnar, tala svona nostalgíu fyrir hann var borgarstjóri og tók á móti mikið af fólki, hann vill opna Bessastaði, hleypa fólkinu þanga, þannig það verður líka biðræðir á Bessastöðum að ræða við Davíð Oddsson til þess að svo þjóði geti haldið svona sönsum. Já, ég ætla að sjá samt menn halda það út í meira en svona þar vikur. Yeah.